Hehe, chilly man, chilly man, chilly man, chilly man. Haha, akubhubhe kasi one time. Haha, I know been ready for 10 bars. Angibhifi namuntu, angilwi namuntu. I'm just throwing bars bafethu. Sonke sonke, chilly man, house. Ya bafana bama sebandonse ngejob ngoba sekufika umachuzu kule game. Ngangena ngigcoke jezi number 10, ngadlala uposition 6. Nganibona seninabile njengomakoti ahleli esihlanzini. Khumbula nithe nanifika nasichaza njengongostini, sanika ludumo njengozahara nasidudula, natibona nibo-Jay-Z nabo-Rihanna, fall in love in the game. Nasemsakatweni nidanenselo ngoba nifuna i-playlist. You busy judging your face, ngisho nifuna ngentela umbhidi. Nibhizi niyaphapha, nithi niyaphakama kanye niyasihlambalala. Kude luhluke kunalomunye, nginifasa bhande linye njengemthwalo lo yethekwini. Bafana bamota ne-school fees lakimi, kwamele nikhokhele. Nanguthishela wena kule game seniyageleza. You busy rapping a lot of nonsense, angisananembeza kule game. Ngibide Jesu mtelekutoni sulatoni. Thine sithe masibhala sasondela niphalaphala, wazama ukubhifa nami kini bazolala ngecala. Ngimumachuzu kule game, ngibide Bishop Nash. Mina lisaka lami lingabhekela umndeni wakho for the whole year. Ngiyangibona kule game seniyahonga, nibona boquest nama-award seniyawathenga ngoba nifuna ludumo. Yabanye benirap uyabahlula nyalo sebo-produce. Kule game akudlala kushisa kwembawula, bonke bomrepa sebayangisalutha kule sikhundla. Sitradi sami ngisiphethe njengomasipala, mina ngiyemuva njengendiza nginarovesi. Your bitch is smiling on my face ngoba funa i-chili sauce. Nami ihlokoloda ngisemgodini ngithulele, even on social media nabukisa ngami. Ngihlabela tingoma telithando ngoba ngikhanga abantwana njenge-crash. Ngithe mangiphuma ngahloma ngahlasela abahlala etindlini njenge-lockdown. Phela ngisotshalashaka ngahloma, ngiya empini, angiye emuva yemnganami. Bazamile kungigciba njengembewu, ngavumbuka ngaba sibheva kulo mdlalo. Lo mdlalo sohlanganise bomachuzu, kwathuka bokhanga yini abakithi. Bafana bami, mina anginasteshi njenge-express manzini thumbabane. Lona ngumcansa longagijelwa imbongolo ngumalagwane. Nibeke amabhuluku etibuno, nidikhanza nibo-JC. Wazama ukufisa mina ekhakini kochuma silo bafake emgodini. Kule game angisanalithandwe njengethele thengisa ngemtima. Kule game ngisabeka kwegorilla, ngiyakutshela. Ngiphambanisa umrepha nemvulo, klema ukuba ngoskulu. Asenifunze ku-creator, niyekele lokopa bafana bami. Buka boy, ngicalele game basakushintsha ipampers futhi nje kimi untwana bukusanuka nebisi. Suka magogola bafana, ngibadedele ngoshuni. Mangisesiteji kuthula ngisho umfundisi mase ngishumayela ngelivesi elithinta enhliziyweni. I guess I'm a prophet, I was designed for this game. You talk a lot of shit mangidlula njengekhalamazoo. Ngithe mangibamba lo mqobho lisaka lachitheka njengemvula yazamcolo. Kulo mdlalo ngihlukudlobe ekhasini mangibhala, bathi phula sangoma sebayavuma. Nibhemisa ngobe senidibona nibo Mr Bones, nibita ngabo my king. Lilayini lami akusilo lelamahhala labo 30 rand, kwamele kulambe bantwana to get my view. Bheka lidlozi lingilathele ngoba nikhokhela ibomalambane. Wena nemndeni wakho you need charity ngoma simo siyandenganteka. Uzama ukubhifa nochili, ngasuke ngaspayisa nge-chili sauce. You are busy claiming that you are bigger than me kanti udla amaphilisi engculazi. You are rapping a lot of nonsense, umculo wakho awulasti njengesinkwa sasebutterfield. Emazulu angivumile, bheka when I'm on the street I'm moving with my angel. Khala zomi mntakama, buyele esigele, vele umculo awubhadali imalambane. Ngikushaye ngikufake ebhosini cause awunamazigcwabisane, out of cash. Kule game wavela udamula timbambo tingephandle njengobicos. You sound like a famous rapper, utibona unguTupac longana six pack. Awunamsoco, tingoma takho tiyasilalisa, iyabhora like ibhora. Ngiyakhumbula nisangibukela khashane njengelanga lasebusika. Nyalo ngithutane, look me on the mirror, I'm on the first lane. Bheka itrip yantozi iyageleta ngumfula longasho ngitilala. I just performed one of my love songs, soro wakho wangishaya ngamasesi ayo, wangisendela imeseji wathi ngidzinga embhedzeni. Bantwana sebangithanda kwedanoni, ngiyakutshela. Nemavoya ngifuna nge-speed trap ngoba I'm always on a high speed. Nina you're rapping for girls, wathi you're rapping to get fame from the VVIP. Call me transport, ngishaya steering kule game like Van Damme, ayipheli igame ungakashayi impahla. I'm out. House. Akubhubha.